Nyob zoo rau lub sij hawm tshiab ne yom cov phooj ywg sawv daws, rau cov saib cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tam sim no ces kuv hnub no kuv yuav coj peb nqis mus rau hauv Luam Phab Npas yom, mus khiav ntaub ntawv thiab ntaub ntawv los ua tsis tau tiav thiab yom. Ces yuav pais khiav ntaub ntawv hauv Luam Phab Npas thiab na. Ces nej caum caum kuv txiv wb pais ua ke. Tuaj txog ntua rau yav chaw qis no, cov niag kab quaj tog pob ntseg no mas tog pob ntseg tiag tiag li. Ces wb caij tsheb no pais na. Zoo na, no tus tub wb tuaj pais nram Luam Phab Npas na yom. Wb tuaj mus saib nws tus pij nkauj, qhov YouTube sab no, xa tus lab hav tuaj tim teb chaws Amelikas los los sis yog YouTube lawv xa tuaj na yom. Ces tsis paub tias xyov puas txog los tsis txog li thiab. Tsis hnov uas pais xab nis lawv ceeb li cas li thiab ces kuj hu hu rau lawv tias kom lawv pab tshawb thiab no tab sis twb tos tau ntshe ob lub hlis os yog tub. Peb lub hlis os, peb hlis ntau, twb mus plaub hlis. Tuaj mus tshawb seb puas pom na, puas tau na. Ces qhov YouTube no mas yog tias tshawb tau tus pij ntawd coj los no yws yas rau tas thiab tsis tas no tau qhov uas daim ID coj mus yws yas rau ces them tau tias tau txais nyiaj lawm yom. Tau txais nyiaj lawm xwb. Ces yog li ntawd hnub no wb tuaj mus nqa tus pij nkauj na, seb wb tuaj mus nqa seb puas tau li cas rau coj los rov qab los tsev na. Ib chim nqa txawm tsis tau thiab tau no los mam li muab tham tham rau hauv no rau nej sawv daws tau paub ib tsoom saib sawv daws. Ces peb pais ua ke na. Ob niag txiv tub mus. Txiv tab tom tuaj rho plaws rau sab ntuj sab pug nroos no lawm ne. Sab no ces teb chaws dav tiag tiag, nyob qhov no ntsia lawv tej liaj tej teb no mas liab qab ploog rau puag tim tej puag nram tej os. Sab no yog, puag sab no yog sab nraud, tsuas Kas Xav sab nraud ho. Nyob pem cov huab pem no los? Pem no tsuas Kas Xav, roob loj loj uas ntawm kev roob nyuj ntsia sab tid na yom, uas peb nyob sab qhov dav ntsia tuaj na. Ntxeev ntuj no ces yog ntxeev ntuj sab nraum ub lawm li peb Hmoob hais. Peb ntxeev ntuj mas ntxeev ntuj nyob puag sab nraud ne yom. Zoo nkauj kawg nkaus li os. No lawv tua tshuaj rau xwb os. Tua daj nruv nkig nkuav xwb os. Tag ntawd rau puag tim no, lawv cov liaj cov teb dua ntais puag tim tej ces kaum dej kaum hav puag tim no. Deb tiag tiag ib ncua muag lawm. Tej liaj teb ces liab qhov pem ploog no xwb. Ces kuv txiv wb tseem yuav mus tuaj mus rau sab puag nraum no. Txeeb kiag qhov no rau sab nraud mas yog nroog Luam Phab Npas na. Cov tshuaj deb kawg. Yuav mus qhov no rau nram hauv ntej nram no yom. Peb mus ua ke, txog qhov twg zoo nkauj los kuv mam li muab yees yees rau peb tau saib thiab. Nej ho caum caum kuv thiab na, cov phooj ywg sawv daws na. Tseem muaj ib daim teb twm zeej nyob puag tim no, liab liab puag tim no. Deb kawg nkaus li os. Nyob ko taw ntshe qhov no tid ntshe ib hnub kiag thiab. Puag tim qab ntug ntsuab. Kuj yuav los saib me ntsis khoom no xws li tus pij thiab yom. Es wb tseem los nrhiav su noj los zaum ntawm tus dej ntawm no mas huab cua zoo kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Caij no ces caij ntuj nag dej los kuj daj daj kawg nkaus li yom. Dej mas li loj loj teeg yees no xwb sawv daws. No ces kuj muaj cov ntoo loj loj zoo nkauj qhov peb pom no na. Ntoo ces muaj lub plaws tus dej Nab Khoom yom. No yog dej Nab Khoom, dej Nab Khab los sib tshuam. Yog cov huab cua mas zoo kawg nkaus li thiab os. Rau tsob ntoo tim no kuj yog ib tsob ntoo uas loj thiab ncau ces nyas xwb. Zaum qab ntoo no mas yus phooj ywg txias sia hab, muaj tej niag nplooj pov tsov los rau tej hav nyom los tej hav nroj me ntsis me ntsis no yom. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tseem los noj su tas wb mam li pais tshawb cov hauj lwm, tshawb cov hauj lwm tas ces wb mam li rov qab pais tsev na yom. Tam sim no ces wb kuj los noj mov kiag rau ntawm tus dej no thiab. ໃຫ້ເຈົ້າເຟີເນາະ ໂອ້ ໄຕ່ກໍໝົດເນາະ ເອີຍ ໄຕ່ລຽບລົງເນາະ ຊັບເລີຍ ພວກລຽບລົງນະ ໄຕ່ໃຫຍ່ທຳມະດາເລີຍ ເຈົ້າເອີ້ນເນາະ ຊູແກນເນາະ ເຈົ້າພົງເຈົ້າເຢຍເສຍໄດ້ ເນາະ ຕາເຈ ຢູ່ຈະພາໄປເຂົາຫຼືດອກ. ຈອນຕູເດເນາະ ຊາຕີເຈ ຊາຕີໝູ່ ໝູ່ເນາະ ເຈົ້າຕີເຈ ຕີ ໝູ່ເຈົ້າຕີເມືອງຈຳແພດໄດ້ຢະ ຊາຕີກໍຈະໄປຜູ້ໄປ ຜູ້ທີ່ເດີນຕາຍ ພວກກໍຈະຜູ້ເຖົ້າຜູ້ນາງເອົາລຸ້ນເອົາລະ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ເຖົ້າລຸ້ນເອົານະ ເອົາລຸ້ນເອົາ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ນາງ ຍິງຈອ ຍິງກໍເອົາລຸ້ນເອົາກໍສຽງຈິງຢາກອ່ານເດີລຸເຕືອ ເນາະ ເຈົ້າເຮົາຄົນເດີ ເຮົາຄົນເດີມາເດີ ໄທອີກົງເຈົ້າຊາຕີເນາະ ອີລຸ ຊາຕີ ອີລຸ ເຈ ກໍຈຸງເຈ ກໍເດີໃຫ້ເອົາລຸ ເຊນີ້ເອົາລຸ ເຊ ເຈົ້າລໍຊິຖອດອອກມາເນາະ ອີລຸ ເຕັນໆເນາະ ເດີເປັນໜໍ່ໝໍເດ້ ນີ້ເສຍໄດ້ນະ ເນາະ ເຟີເສື້ອ ເປັນໜໍ່ໝໍເດີ ຈົງໃຊ້ເສຍໄດ້ນະ ນີ້ນະ ຄືເດີ ໃຊ້ປາເດີ ໂຕໂປ ເປເຈ ໂຕເຈ ວ່າ ໂຕ ປອມົງເທເຈ ໂຕລະທຸງສອນະ. ຕັດຂອງລົງເທື່ອເດີເນາະ. ພວກກໍໃຊ້ເຈົ້າຄຸງມີການເນຍຈີເນາະ ແລ້ວຊິລູຊາ ຈີເທົ່າອີຕຸ ອີຕຸ ເຈ ເນຍເທົ່າອີຕຸ ໄປຫາ ຈຶ່ງລໍເຊິ່ງແຕ່ເນາະ ຈຶ່ງລໍຢົດຊົ່ວເຈົ້າ ຈຶ່ງຈະເຊິ່ງໄດ້ຢາ ພໍກົງຊົ່ວເຈົ້າ ຈຶ່ງຈະເຊິ່ງຕາເຈ ກູຢົດໄປ ເຈົ້າກາປູເປຢໍເທຍຢາ ເພື່ອແຕ່ຕົວຊົ່ວຕຸປິ່ນລໍຈິເຕົ້າຕົວເທຍ ຊົ່ວບາບາຍັນຕົວລໍຈິເຕົ້າເຕີເທຍຢາ ໂຍ ຕົວເຈຕົວເຢ ໂອຊິເຕົ້າຈິເລີຍນະ ແຕ່ວ່າມາໄປຖອເຊຍຢາ ຢາແຕ່ຖອໄລເຈຖອເຊຍ ຢາຖອຊິໄລລະເຈ ແຕ່ວ່າເຈຕໍ່ ບາບາຍັນຕົວຕໍ່ ຍັນຕາເຈມາເລີຍ ສະບາຖອປິ່ນໜ່ວຍ ໂອ້ຍ ໂດຍຈາກໜ່ວຍຢາກເພິ່ນກໍເລີຍ ເຈົ້າຜູ້ຍິງເສຍເດີ ຊັບເລີຍເດີ ເດກູຊິຈັ່ງລະຍ້ອນເນາະຕໍ່ ໜຸ່ງເກເຊ ຢາໄປຢູ່ຊົ່ວເຂົາເຕຍຢາກຈະຫັນຊົ່ວເດີ ຈະຫັນຊົ່ວວ່າ ເຈົ້າຈະມີຫຍົວວ່າເຍຍເນາະ ກະຊິ ໝໍເຫຼົາໝໍຈຽງເດີນະຢາ ເຈ ລະຢູ່ຈົນເດີ ເຈົ້າໄປ ເຈົ້າຈິນໃຈຕໍ່ ຊາ ຈິນໃຈເຈົ້າຫຍົວເນາະ ກະຊິເຕຍ ເນາະ ກະຊິເຈ ໝໍເຫຼົາໝໍຈຽງລະເຕັນເດີນະຢາ ເຈ ຈັ່ງລອນເທຢູ່ຊົ່ວເດີ ຕະຫຼາດເດີເນາະເດີ ຊິປອກຫັນຊົ່ວເຕຍເຈ ຈະໃຫ້ກໍວ່າ ຢາເຫຼົາຕົວໝູ່ຍົວ ເຊຢາເຫຼົາຜູ້ຂົງຍົວເນາະຢາ ຈັ່ງຕົວເນາະເດີເນາະຕໍ່ເດີ. ແລ້ວກໍໄປກຽນວຽງຈັນ ຢ່າງເຈົ້າດາເສຍ ກໍຈະໄດ້ໄປກັບເຕີ ໄປ ລະຍົວ 10 ໂລເລີຍ ຖ້າໜ່ວຍນ້ອຍຫັ້ນ ໜ່ວຍໜຶ່ງກິນ ເຄີຍຊື້ໄປບ້ານເລີຍວ່າ ຫຼືວ່າກິນໜ່ວຍໜຶ່ງ ເລືອກເອົາດູ ເອົາເລີຍນະ ໜ່ວຍລະ 20 ດູໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ໜ່ວຍລະ 20 ເອົາໜ່ວຍນ້ອຍຕິ ໜ່ວຍນ້ອຍນະ ຕົວນີ້ໄດ້ບໍ່? ຕົວນັ້ນໄດ້ ໄດ້ເນາະ ພາໜ່ວຍໜຶ່ງກິນ ພາກິນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ພວກກໍຊິໜຶ່ງຈະແມ່ລູກໄປຈັ່ງ ໜຶ່ງໜຶ່ງກໍ ຕົວນ້ອຍແມ່ກໍ ຕົວນ້ອຍແມ່ກໍ ຕົວນ້ອຍລໍ ຕົວນ້ອຍລູກໄປຈັ່ງ. Noj puas luj tso tsoom saib sawv daws, tshaib tshaib mus ua teb sab sab li, qhuav qhuav siab li. Hnub no kuv nqis tuaj ntawm npaj noj puas luj, noj puas luj kom ua nim no txhob qhuav qhuav siab tso, tawm kev laj siab tso. Dhau lawm Hmoob toj siab no tuaj nram nroog Tsis Swm kiag ib tsoom saib sawv daws. Tawm ib lub hlub kom lawv ua phua puas luj noj tso, noj ib lub kom qhuav khawv tso, mam li rov qab mus dua na. Qhov no yog wb tawm los mus tsev na, wb kuj mus tshawb tshawb tus pij nyob rau nram Pais Xab Nees ces kuj tsis tau tuaj yom. Kuj ua tsis tau ib qho dab tsi tseem ceeb li tuaj xwb no ces txawm tau tias ntshe tuaj ua si nram moos xwb tiag tiag li no na. Tos lawv phua lub puas luj no rau wb noj tas ces peb mam li mus. Nej ho tau tuaj no ces ho tuaj yuav txiv puas luj noj no. Noj puas luj tso yog luag. Koj saib lawv phua pov tseg ko xwb tiag yog. Noj puas luj tsoom saib. Qab zib kawg puas luj kaus nyiaub na yom. Qhov no yog kaus nyiaub na, lub zos no na, kaus nyiaub Xuaj Luam na. Noj puas luj na. Nrog wb txiv tub noj puas luj ntau ntau noj tsis tag li os ib tsoom saib. Noj kom pov khawv nkaus na. Noj tub ntawd. Sawv daws ces tab tom los yuav txiv. Puas luj no cas pom caij tsheb dhau cas ntsia mas loj tus loj tshaj, ces tshaib kiag npaum li me a tub. Koj twb tias lawv txoj hmoov rub yus a. Hnyav ces. Txog ntua saum roob, saum no ntsia ntsoov rau puag hauv lub nroog Xees Ngas na yom, tus dej ntws kiag rau hauv plawv no. Ib puag ncig no rau sab tim no ces yog zos tag nrho na, los rau cov uas nti nti rau hauv cov nplooj no thiab. Ces wb nce puag hauv los, tshav kub kub thiab sab sab tseg ces wb tseem los so ib teg ntawm no na. Naj khab xeem nkawd na yom. Kev, txoj kev yev txoj kev daj daj puag nram no na. Tseem muaj ib lub tsheb nce puag nram no yom, tsheb laj na. Roob loj loj kawg nkaus no yom. Ho lub nroog Luam Phaj Npas ces nyob lub roob no sab nraud na yom cov phooj ywg sawv daws na. Sab ncaj ncaj cov roob no puag tim no lawm nraud na. Lub zos pem no yog pem Pak Thom na, Pak Thom yog pem no. Txog zos cov phooj ywg sawv daws, ces kuv txiv twb los txog rau ntug zos no, peb lub zos yeej nyob tim no xwb.